अहान ममक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना केरोलिना खाइदेमना इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu nungairaba funga wari ama miyamgidamakta puduna lakjari wari asigi mamingna Ema Pukphabi wari asibu ibirakpana Cheng Meetei hauzik wari asi hauzaraklage mayam punna taminarasi thaina matam amagi wari ni nungsithoi amadi ningthem ngasisu migi yumda thabak sururaga maduda phanglakpa sel khareduna kaithildagi cheng khara wanduna yumda halaklami Mamaga mapaga na yumda halakpagi makhol tabada macha marido imungdagi chenthorактuna mamaga mapaga da harauna yengjai aduga mamagi makhutta horel numidang thongnanaba cheng walakpra haina amu macha mariduna yenglami cheng purakpa ubada macha marido yamna harau jarami maramdi horel di chara helaroi haibagi macha nupi ahalna ima baba kaigino ngasi yamna thengla ide Oh, thabak loiraga kaithel cheng wanba amuk changlubagi thengribane noibo namaga aiga ngaibada yam warabrane wai aikhoi atombase imagi manakta thinbiona kapini khambasu sukya yade adum kapaga thungal thoke tawrini masanupa amana ichena phubane ma masanupi yaimana amu aidi phude ichena phubane Yare yare, imung da changna silao. Icha toan, lao, ima nga hapam lagi. Aduga, ima iru jaraga ne, chak may thangat ke ko. Masanupi ahal na. Ima, cheng walak bro. Wala adi chak to, ay thong lagi, ima pothawo. Masanupa amana. Ima, horen di chara helaroy ko. Helaroy ye bunga. Imana ching walak labasidi adudi achobia nang chak mai thangaluro napa na iru jari ngai sida ima chengse amukta khaptok piramge hoi ima hayengi di khangde adubu ngasigi numidang simadi ningthemga nungsi thoiga cheng khara walak waduna macha mari duga yam harauna pukthana chak chaminaduna tumnarami Nongan baga angang singna tumnaringaida ningthem chingda singchanba chatkre aduga nungsi thoina macha nupi ahalda hairamlaga ngarangi thabak subagi sel awatpa kharado loba chatlami adubu yumbuna inthi nungaina haidana nganglaklami ngarang numidang waram leitaba seldubo ngasi ayuk pira ora thoba laiba nangbo ngawbro nate aibu ngarangi ahingduda nangi pine naba sel thiba chalo aidi bro Hai, chalo chalo, shelga leite. Leira kanda ai hairake. Khura, sel piraktrabasu yaye. Chengla phaura oirabasu charak matang pipiro. Madu kaya nungaidabu mande nei bema. Ya haurakpaga mingolda cheng phau pibase. Aikhoigi oinadi yade. Hoi, mingondagi lausiluba-budi yaiko. Aduga ngasise sagol sense oiramgani. Aduna nang sauba yade ko. Chalo chalo. Yo haurakpaga shil thoba lakpase ai ngasi numisima dawga amatta yararoidam nungsi thoi mapi ira chenduna thoglai aduga masa singi pijanaba haiduna yumthong khudingi chengpuba amuk changi adubo lekai gi yum amatta na pibiraktre hanubi amana nungsi thoi nangbo nacha mari dugi khanbada ikaibaga amatta khangdre ne ai gi hanagi sunangonda chengchara ani tolamkhini Madu singbagi mahuta ching chara amaga pugi dana laisibu nate nangbo ikaibaga sungkhang khangdraba haiwania ine punna singnak lage tawbani ngasido thabak subagi seloba chatlubani numit phate hayeng lawona haireklaba adugi adaki dana haireklanu lekai asida nangonda cheng tondaba imung amattabu yauramlaroine chalo chalo atopa kanadanu yanglucho Mathibong chaningaina leitriba aduga angangna mari hekta poi hana kari suraga pijagene haibasu khandrabar karino khangdene aduna hojikti yumthong khudingi changdana cheng puge dana hana di kharabu nusirambani hojikti matai manau se ubada hinglaktre nungsi thoi kaptuna yumda halai
Mamana makutta karimata puraktana halakpado ubada macasingdo mabuk paiduna mathwai nungaitana mamada yengjai. Macasingi mataw aduda nungsithoi hik hik launa kaptuna imungda changki. Ningthemdi chingdagi singyanduna kaithelda yonduna maduda phanglakpa sel kharaduna cheng wanduna yumda halai. Macasingdudi imungda chak lambana longna hiptuna leinari. Aduga atombadudi chak lami haina kana kapli. Mapandagi mapagi makhol tabada macasingdo chenthorei. Ichasa, namadi halaklabra? Machanupi ahalna. Hoy papa, ima halai. Masanupi yai mana amo. Ima do kapag halai papa, mina propa male. Kariya ba? Nama ba? Kanana karigi purakli ba? As purak pa nati khangdi khangdana hay payam sai. Ado papa na puray do chinglo kay no. Chini ne chobya. Masano pa halga atombaga na. Chingpuri, ima, papa na chingpuri, chak thongbiyo. Hay, napahalak ni bunga. Ali ima, chingwali papa na. Nungsithoi phok hagot paga ningthemso imungda changnei. Hai, nungsithoi. Angangai na kappaga yumda halai harisibu chumbro. Aduna takpudi yumbuduna thabak subagi sel piraktre haibani ne. Pirakte. Moi mapade adu yamna thenakli duna karigino. Aduga chingduna kana daino. Chingdagi singchanbado aina kaithelda puraga yonthoklabani. Maduda phanglakpa sel kharaduna cheng khara ama walakpani. Ado singse thongnaraba tawro lao. Ai chak charaga singamuk chalugi. Baba, chakti ai thonglurage. Adudi chakto toklaga ibani oina singdo chatminarurase. Adusu kaide. Adudi kharangana chatse. Kaithelda puba nangnanaba. Asumna ningthemga nungsithoiga chak chaduna chingda singchanba chatlami. Adubu singchanbado thengkibana kaithelda puduna yonba nangkhidre. Mamli ba matamni ningthemga nungsithoigana singkokthong amamamga yumda mathwai nungaitana halakpado. Mamaga mapaga na yumda halakpada macha marido mangolda phamduna mamaga mapaga na halakpada chengwalakpra haina yengnari. Macasingi matawdo ubada nungsithoi mamittagi mapi takhiba khanghaude. Ningthem mathwai nungaitana imungda changki. Numidang macasingduna chara henduna mabuk lamna tumkhibado nungsithoina yengtuna hikik launa kaptuna yengje. Ningthem longna hiptuna makhut yetna makukta thamduna ahingdo tumba yadana leiri. Moi mapa hayengna karaidagi chengna isa singse chak pijagani. Sumaina kayam kuina wakhine. Hayeng budi aingana simbulani se kaithelda puraga yolorake. Aduga thabak subagi sel awatpadusu ai changlurake. Madu ye haldo pidi pirakadaba mandine se. Adubu changlurake. Hai, kaplibro nuksithoi nangba. Kapkanu se. Nasa singna taragane mathwai amu nungaikira. Isa zawdriba phawbadi warasu wana khangba tabani. Hayeng isa singna chawraga maina nungaijaraksanida. Mamaga mapaga na kaptuna wari sanaribado macha mariduna sutarami. Aduga moina hayeng chawraga mamaga mapaga do nungaihange haina sukhalami. Asumna ningthemga nungsithoigana aphangba thabak suduna yam wana mabani mabuk thandrabasu macha marido mabuk thallaga loire. Hayeng isa singna chawraga amuk nungairakkhini haibagi manglanda ningthemga nungsithoigado thabak kanna surami. Chahi kharagi matungdadi macha marido pakhang lesa loina phare. Macha nupi anidusu phi saduna mama mapagi matingsu panglami. Aduga macha nupa anidunasu thabak suduna mama mapagi mating pangduna matam khara nungaina leirami. Adubo macha nupi anina yum kai pankhirba matung macha nupa ahaldusu nupi thiraktuna tongana chakhibadagi
ꯅꯤꯡꯊꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ, ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯌꯣ ꯑꯗꯥ ꯄꯤꯌꯣ, ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦ? ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ, ꯆꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔꯒꯅꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯂꯧꯒ ꯎꯗꯅ ꯐꯧꯒ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦꯅꯦ, ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯆꯔꯥ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯅꯕ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯍꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯆꯥꯛ ꯈꯨꯂꯥꯝꯁꯤꯒ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯍꯧꯗꯣ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯜꯂꯒ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯍꯧ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯅꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯥꯔꯛꯑꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯏꯁꯥ ꯀꯟꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯗ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯅꯦ? ꯆꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯥꯏꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯦꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯗꯧꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯍꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯆꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯩ꯫ ꯅꯆꯥ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯍꯟꯗꯕ, ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯛꯇꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ꯫ ꯍꯥꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯦꯝꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯕ, ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯐꯖꯕ ꯁꯦꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯥꯏꯅꯣ? ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯨꯇꯥꯟꯁꯤꯗꯤ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯒꯗꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯇꯥꯟꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯕ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯅ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯄꯥꯒ ꯅꯪꯒ ꯆꯥꯔꯣ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯀꯣꯟꯅꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯇ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯈꯠꯅꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯐꯖꯗꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯗꯣ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ, ꯕꯥꯕꯥ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯕꯥꯕꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯕꯥꯕꯥ ꯆꯥꯔꯝꯃꯣ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯅ? ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯏꯁꯨꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯏ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯇꯧꯅꯒꯦ? ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯅ, ꯑꯩ ꯄꯤꯒꯦ, ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯆꯥꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ꯫ ꯍꯥꯏ ꯃꯧ ꯑꯍꯜ, ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯨꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯗ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯊꯦꯝꯂꯝꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯤꯅꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯦ? ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯆꯤꯟꯗꯣ ꯊꯤꯔꯅꯨ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯍꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫
Mase ngasi ngarang ta nati adumni. Aduna imasu aikhoi da changbira ano. Isu nungsibagi adum changlakpagi wani ne. Noina ima da khalibudubu karino ha karino ba. Yarida namang nupi na ngang bada amung khomlanu kaidobuge. Mau atombina Ima lao chakcharurase. Aduga ne iche ichegi angangi ngamok hairise maningda hodongna charise natro. Ha kadai kadai. Mani ne hodona loina charamlidana maside. Masi imana soidana ichadagi mullaga hodongna pizaba oiramniye. Iche imana karigi angangdagi ngamok mullaga hodongna pizadoino. Mabuk amana masu kayam nungsi haibase ise se khangdra male. Tawbabudi ise se ibuk ipugado karino khanglamaroi adunani. Ima lao chakcharurase. Kaidore mau masasi na nganglaga nangna tuminna tumtholaga leoriduna. Aina haidro asumna lairaba miga onsinnagano moidi pangang ngangmanidra. Lao lao sumangse shamal khadabu kuidramni. Nungsithoi kapna mamau atombina themduna imungda changlaktuna chak pijanaba tawringai masanupa atombadusu yu khara ngautuna changlai. Yu she mina thanabani ne sanna thangnanaba nattine. Aduna noi aingonda hai pasadana pangang kanu. Imanu sibeya ipanu siba henoi charammira. Napiya Imaga papa gigi mabuk thana pijawe. Somgisu chakto thangdoraklage puna jananaba papa budi tokre. Mama nungsithoina thangdoralo puna jarasi. Aidi zakiro ima mabuk thana pijo. Ima thaladi ai chadrasu yar. Ado ima aidi Ima papa thakpadane saruje tumle aduna ai hoji tongana zarin. Ipaga imaga su tongana chakro. Nasa yamna warin he ima. Mama nungsithoi chak charambadagi chaplepi makhutta pairiba chak chakhomdu tapna thadaki. Mapa ningthemsu phok hagutuna chaksangdagi thoki. Kaino nana ngangliduba haujikti ima papa se macha noina amuk thaktoi natro. Noina peklingaida ima papa na waredana noibu inthokiba yaubra. Ima sakta sasilo kaigi chadrino. Ima wokle noi ani charone. Masa sibo ai khaktaro ta chaudi masa natro. Phau happa moina ima papa se kondraga chaningai phawbo leitaba ina kolga leigedro. Adudi ima papa se misang mikhai nairiba natro. Ai hoji ta chauda haigeni. Ima papa se moiga muk charo na haigeni bai. Karaidano mu hawalaga thokri dubo ngai khuwo. Hai atomba karaidano nangna tholi dubo. Nayambaga soidana mu khanaba tari haiwania. Mamaga maugana khamba yada khai machanupa atombado mayambagi manakta chattuna mamaga mapagado moida amuk chaminaro haiduna haibagi machil manaudo khanaba horakle. Mau ahaldusu mamaga mapagana insillaga tharakline dana isau langbada lekai pumba khanabado yengnarami. Mapa ningthemna hai icha sa lekai mi singse kumhai oina yengnarene noi anibo khanabado lepone. Se iba wa haige atomba nangne horendegi nati hojikdagi tongana charuko namaga aigane inkhol matonda sanglen macha se sengdoklaga leirurak si oiradi yaraba natro. Mama nungse thoina amo napana hairise noi ani taredana aduna khanabado tokloko atomba yare lao imungda changlagane chakto chathoknur. Ima papa na hariba wado yaroye. Ima ga papa ga na tongana chaningladine chaja kisanu nangna khamagi kari mathau tage taning de dato madu aina yaroye. Kari ba taning de ba adu weredi nang phuba daredana. Mau ahalna pu mit pene yenge pu nupa sumangse haujimak sambal khagadabani masak singse yeningde
hojik makhane minai masa singse masak se shungye yening de Mamaga mapaga do imungdagi phi yomduna mamang ingkholgi san leirambagi sangol aduda thoki aduga sengtok tikthokduna mamaga mapaga do leikhirami tha kharagi matung nongmadi machanupa ahado lekai mi singna thina cheiba ngangna batawrami aduna machanupa ahaldo yumda ungduna changlakli kedawra ngasi su ungduna muhalaklade aina haidro lekai da thokluna no dana masi pumba noi namaga na paga na thogoli bangaktane moi anina sangol sida yumoi sile masa mamongna yam otpira baga dawna aduga su lekai da thoklaga amu isa phate imau phate dana tamnam dori bani adudadi lekai gi mising sinai khoise phattabi oina udada nungsidre dana haima kaino mapan sidai thanda nganghalaga nangni imuna tumina dum changkhri duba e masana tumli base hinduna mulairamene Napia, isana tumbase nushidra. Nushida di kai nui jabo. Nushiko, isa se yamna. Tabak phana waru rabasu, phana sauning lam labasu. Isa gi nushiba masak se hek ubaga, waba, sauning ba, loina phaiko. Adubudi mama mapa loina mangni kaino. Aina ngasi, aigi isa nushiriba sumaina. Aigi ima paba nasu. Aikoy bu soidana nungsiramgani ko noi namaga na paga gi wado aigi mangda palaklanuda ngasi lekai miyamna aise hinjabi mali hairi base nangi namaga na paga nan aduna aidi noi namaga na paga se songnong he nungsidi he nangi namana pade nang nungsibra nupe nungsida di kaino aigi imai pabo ado kanana kari hairak lage Moi mapana han kai haidaba wa mayam ama haridubo nate noi nama na pa lairabase amunu sira iroba adubune aidi noi nama ga na paga se songnung he nu site ko aduna wakhal ta jaw tadradi aidi pamna chakhidawni nupi hayeng nang aina ahal oiraklaba thabak shuba ngamlatraba matamda ibani gine haibada kanana thorakani kanana ibani bu konbigane As, aidi kamain tawni ay nupaside. Ho, isana mama mapa aikoy ni se sena dawriba. Ibani na nga si hingli ba se isagi manglanda natro. Ay wayang nganingdre. Ngasi di wasaza niya mangang. Mama mapa nushira ira kayo khangdiwani. Mamagi isaw lang ba man ba konjel duda machanupa da hogalagto na kablakli. Moi mapana isaw lang man na isa se hagule edana imalay la ima pamge ko isabu karigi kablino ne ima sida lady sidi to napasu sida lady sidi nung secret ko isa se isamu nung siba malem sida lady he napase ngasidi ne ganja thalak prakhangde ne manglaga dom hegle aigi baba banasu aina peklingai da aigi chana kablakpada nushina pamduna thembiriba sumna aina kablakpada thawai wana chensinduna imana aibu pamduna nushina thembiramgani ko moi mapa ai angang se mabuga mukta pithak nang pukhri dagi singkhita honbiramo numidang di chakna na thongse ichana chakchadana tumba hanki base thawai yamna nuaite ba hoi ai holurake Machanupa ahalna ising kon paiduna bukrida ising sokpa lakpada mamado kon akopa macha mapaiduna bukhridagi ising honduna leirami ngasidi mamagi phajana chada thaktabana phibam kairaba saktamdo ubada machanupa ahaldo mamitagi mapi ira chenduna mamabu yenduna mikup khara leirami maduda mama nungsi thoina macha ahalgi matawduda nungaitraduna ibungo chawba kaidoroge nangbo nasaga ngamdabro namai namika imak maksilibudubo kadai kondo ima da piro ima nangi isingdo sokpiramlage ima ai kesu tawdi ai adum soklage hai nangbu yaradro nasado ngamdradi ima sokpiramlage hairaga ima ai kesu tawdi
Mamagi nungsiba mataududa machanupa ahaldo mapi ira chena ising soktuna kaki. Numidangi matamni mau ahalna chak thongduna chak chanana batawrami. Adubo machanupa dudi chak chadana tumbana amuk hankirami. Aduna mau ahalga machanupa ahalgado chak chanana batawrami. Adubo machana chara henduna tumkibada machanupa ahaldo mathwayamna nungairamdi. Kaidaurage moi mapana chak totlaga chadi chadabida amuk mangdana laikhridubo. Hinjang se hautrabro nga suk yamna thaklaga thungni sida. Talida moi mapase ngasidi kaino mi taw he tawradana. Matu kana bo amu ningsilai no khangdiba. Isana chara hinduna tumkhibase thawai yamna nungaijrimni ne mama. Adubudi aisu nungaitiye. Mana jaba nangnanabadana aisu nganadi thongjabani. Ado Nasanupasina tumba hankri. Hek hodok lubada amuk kapkhradaba. Thaina ikhoi ichilinaw na piklingaida. Ching chara laitaduna chara hinduna tumkhibada. Aigi imana kangkhal haidokduna ikhoibu yengduna mathai wana kapkhibado. Nasidi isa yaurakanda loina khangnakled. Matamduda aigi ima ipana macha ikhoigidamakta wasakhibado. Aduga macha ikhoina hayeng chawraklaga ima pabagi awapa ko khanduna nungaina thambirakani khanna aigi ima pabana nukchakhiba haraujakibado aduga ngasina macha ikhoina ima ipana solaba waraba matamsida thina tawdana thopiribani ko phatteda ko macha ikhoise taningdeda noigi namana palairabagi chara helapagi warido Aduganya, aigi mangdane, noi namana pagi mauduna wa haiba loidringai machanupa ahalduna ngasaidagi chak totpagi makhutuna khanghaudana mai nupidugi yam hauna chak sairiba khazaiduda haijindana tharami. Maduda mau ahalgi maya amaga nga matong kharaga mayadagi paithoklaga uppaga chaksang mayaiduda tarami. Aduga wakhal mangduna mikup khara sataduna leirami. Mau ahalna wakhal tarakpada Makhazaido chak ngakta napaga leirambaduda Nangna phubada aigi khazaije hore khazai hore oi ma khazai hore chakalo chokthokle aya asiya loi tikle oi ma phuge su nga thomba numisida phuradi yadabra na adusu chak tolaga buba yadrabana asayama Ay, ipamajat kini ba? Ay, husi may ipamajat kini ba? Nangdi, napamajat kidaba nate. Malim sidagi chat kigadaba ni. Machanupa ahal na mau ahal do chaksangda tana purami. Maduda mau atombiso mamaga mapaga su khamba chensilai. Angang su khangduna kana kaptuna hawgalai. Chakro zalo. Nanga iga ngasidagi. Auzitagi Maria Madalena Jamni Chakani I am Mukana Yumsada Haloye Chakani by Nachildo I know Kumakan Ibanadro ha I see it Sono Zubo Gaza Takana Mangba You Takana Ngabo Nang I need Bam the Yorokanda Kaidoroka Yegoba Hi even what Joba no any bukitona again hey Hai, isu se bakhatpana loiramani ne noiba mawatomina numidang sida karaidano ichena jatoi tawribaduba mawatombiga mama nungsi thoiga mapaning themgana machaga mamawgado themlami aduga machanupa ahaldi mauda thina phui haina mapaning themna machanupa ahalda khupakna thaduna supurami aduga nongan badaidi mau ahaldo mawa mapuroibado kirakpadagi wakhaldi khara taraklami Aduga machanupa ahalna mamaga mapagado makhong paiduna lale hajaduna magi yumda kausinduna punna chaminarami adubu macha ahalga mau ahalga wakhal taraklabasu macha atombadudi thabak suningai chaningai leitabana yurai chuduna hojik phawba wakhal tadana leiri masanupa atombagi mataududa nungaitaduna mapaga mayambagana thabak sufam sinbiduna atombabu thabak suhallami Aduna atombasu waba khara pharaklami adubu yu thakpadi
पाक थादोक्पा ngamdabana machanupa atombado ngangna saknabadi khara warami aduga hojikte mapam khara nungaire tabada macha ningol ani dusu toina mama mapa gi manakta lakpa horami machi ani gi mataudo nungsidaduna machanupa atombana yu ngauduna machi ani do hek hek thina nganglaga su talami masi ani duna ipamni ima ipa lady haibagi nungsidana lakpai wani adubu ngasidaidi sungnak hek laoi masida kari nganglo haibasu khangdaba mathibong yu khara thakjillaga masida bhauba tanba sariye masanupa atomana ima ipa nu waringai aikhoina waringai dadi nongmata su ima paba kari chari kari thakli haina su hangba laktaba atomba nangna tarido phai phate nangdi kari gi nupi na ngamlino na su haidaba aduga hojikta aphabi ningol saraga ima paba kaina laine eje isi ani na laido aikhoi nungsibai na tene nayumda kari puba yai loba yai dana napamda laini ne macha halna atombana harise hida ngawrasu ayani aduda nupi ngamba na mapan kibada kanadano atomba aingondro taso aina wahi macha amakha haibada wakhal thuna ta birambase nanau pelehe ado taso masigi wase kona kharasi haujiktine tu ichi hinjabe ni se hana tanse machanupa anido mamaga mapagana ngang chaiduna themlami adubu machanupi anidudi sauraga chatkre toina salakhidri asumna numitna sum hokibana chahi khara hokre nungsi thoiga ningthemgasu macha mamau masu singa chahi khara harau nungaina leiminaram laga nongmadi ningthem ayuk yenda anganbada nungsi thoina ningthemgi matam bakte hiptuna punna phamungda siduna leiramki mama mapana leikidraba matung macha mamau masu singdo pum hanglaba yum ingkholduda mathwai nungaitana kaptuna leinarami adubo masa atombadumadi yuda laichuduna leikibana macha semni masa yengsingani haiba phawba khangsilakidre aduna chahi kharagi matung macha atombana ahal oiraktuna solaba kanda magi hek macha singna mangonda pendaba sauba kaya tawduna ngangba waroba tawrami matamduda macha atombana mamaga mapagada ngangkhiba cheikiba singdo ningsinglaktuna mamitagi mapi tana kaptuna layoi khraba mamaga mapagada ningsingduna kaplami ima baba dachana ima pabada noina aigidamak kari tawbikhige haina mining shilaitana ngangki cheikiba ima pabana haiba dachana inkidaba singdo ngasidi aigi isa singna aingonda mu hairere ni ima matamdada ima pabana aina ngangba kapkibana ngasidi nasa isu kableni taning deko nasa pokthulaga nasa semni di khangde yu thak tana laitholaga hojikta kapsinadana noi ene kai dor keng ima paba nasana ima pabada laluba haibe iludabagi mahaine kasi aina aigi chana aingonda muk tawribase asumna macha atombana hojikta wakhal taraklabasu karida kanari mama ningsi thoiga mapa ningthemgana lairam lenda tinkraba matam sidadi adubo macha atombana phana ningamdaba pendrabasu mau atombiga masa singadi nungaina adum leikhirami mayambaga matai magasu nungaina adum pankhirami